Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рышьҭахь Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит апресс-конференциа. Ателеканал аиубилеи, Абаза ТВ иахыҵит 10 шықәса. Иахьа анаркотикатә маҭәашьарқәа рҿагылара иамшуп. Ари апроблема ицәырнаго ауадаҩрақәа маҷӡам ҳреспубликаҿгьы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит апресс-конференциа. Уаҟа ирзааҭгылан Женеватәи аиҿцәажәарақәа рылҵшәақәа. Женева имҩаԥысуаз аиҿцәажәарақәа рҿы Аԥсны азы хадара злоу, аха иахьатәи аамҭазы анапы зҵаҩымкәа иаанхо, Қырҭтәыла Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи рганахьала амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра иадҳәало азҵаара иалацәажәан. Аиҿцәажәара иалахәыз Аԥсны еиԥш, егьырҭ атәылақәа рхаҭарнакцәагьы азыхиан ашәҟәы анапаҵаҩра, аха Қырҭтәыла апозициа хианы уи дырҩегь изалмыршахеит. Ихадоу азҵаара иҳамоу акоуп. Уи иазызку абри Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи амч ахамырхәра азыҳәан аҩганктәи аиқәшаҳаҭра ҟаҳҵарц, аха, ишыжәдыруа еиԥш, даҽазнык Қырҭтәыла рпозициа иахҟьаны, уи даҽазнык иаҳзаамҵеит уи аиқәшаҳаҭра. Аахыҵ Кавказ аҭышәантәалареи ашәарҭадареи рзы Женева имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рҿы иқәыргылан Аԥсны азы хадара злоу азҵаарақәа жәпакы. Аиҿцәажәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны аус руан ашәарҭадареи агуманитартә зҵаарақәеи рзы ҩ-гәыԥк. Актәи агәыԥ, уа ашәарҭадара иазку азҵаарақәа ҳалацәажәоит. Уи азҵаарақәа иазкуп Егры аҳәааҿы иҟоу аҭагылазаашьа, насгьы шьҭа шықәсык ҵхьеит, аха ҳзаҟәымҵит уигьы ацәажәара, абри Адхазори иршьыз иус, уигьы ҳалацәажәон, Гал араион инхо ауаажәлар рҭагылазаашьагьы уигьы ҳалацәажәон. Аҩбатәи агруппаҿы уа ҳалацәажәон азҵаарақәа, гуманитартә зҵаарақәа иазку зегьы. Рашәарамза 20-21 рзы имҩаԥысуаз Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи, иара убас Урыстәылеи рхаҭарнакцәа аҳәамҭа ҟарҵеит агәҭынчымра шызцәырнаго аҵыхәтәантәи аамҭазы зыҽзырӷәӷәо НАТО-и Қырҭтәылеи реизыҟазаашьақәа. Қырҭтәыла имҩаԥнаго арратә ҽазыҟаҵарақәа ашәарҭара зцу акы акәны ишыҟоу. Даараӡа ҳареи Урыстәылеи, Аахыҵ Уԥстәылеи рделегациа убас иаҳәеит, абри Қырҭтәылеи НАТО реизыҟазаашьа иахьа иҟоу, уигьы даара ирацәаны аамҭа ҳалацәажәон. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы хазы азҿлымҳара аҭан ООН Ассамблеиа Хада аилатәараҿы Қырҭтәыла аполитикатә ҟазшьа аҭаны ҳазҭоу ашықәс рашәарамза 1 азы ицәырнагаз ахҵәацәа рзы арезолиуциа апроект. Уи инамадан Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи русуратә гәыԥқәа еицыҟарҵеит аҳәамҭа, Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ахҵәацәа рызҵаара алацәажәара мап шацәыркуа. Избан акәзар, ари азҵаара Қырҭтәыла аамҭа-аамҭала Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла излахәым егьырҭ жәларбжьаратәи еиԥыларақәа рҿы иахьцәырнаго азы. Анаҩстәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамза 10-11 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ателеканал Абаза ТВ иахьа иахыҵит 10 шықәса. Иуҳәар алшоит, ари аамҭа кьаҿуп ҳәа, аха арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аканал знысыз амҩа мариам. Раԥхьатәи ршьаҿақәеи иахьатәи русуреи ирызкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Мои коллеги за кадром, впрочем, как и я, скрестили пальцы на удачу. Абас иалагеит Абаза ТВ раԥхьатәи аефир ахь ацәырҵра, раԥхьатәи ажәабжьқәа. Ирзыҵәахуамызт усҟантәи аамҭазы аканал аира, аҿиара, ашьаҭаҟны игылаз раԥхьаӡатәи аусзуҩцәа ргәы ахыҭхыҭра. Ҭаацәашәала рыжәҩахырқәа еибыҭаны ихацдыркит анаҩс Аԥсны ахы-аҵыхәа имҩаԥысуа ахҭысқәа мҽхакы ҭбаала раарԥшра, ажәлар рҟынӡа анагара, зыԥсҭазаара зегьы азызкыз ателеканал аусура. Иахьа аколлектив шьақәгылоуп 10 шықәса раахыс араҟа аус зуеи ҿыц иалагаз аҿари рыла. Русҭам Занҭариа раԥхьатәи амшқәа инадыркны аус зуа Елеонора Гилаиан, дшыстудентыз иааз, уажәшьҭа хәышықәса ҵуеит аус луеижьҭеи, Анастасиа Никонова, зегьы еицырдыруа ажурналист Владимир Никонов иԥҳа, Мариана Котова, Елана Казанба, Амелиа Сатуриан. Абарҭ рызегьы ааԥсарак ҟамҵакәа иахьа ателехәаԥшра аус аадырулоит. Имаҷым урҭ ираԥхьагылаз аԥышәа ду змоу ажурналистцәа, урҭ уажәы адунеи еиуеиԥшым амассатә информациа ахархәагақәа рҿы аус руеит. Ателеканал адиректор Руслан Ҳашыг аусзуҩцәа рыдиныҳәалеит иахьатәи арыцхә. Аколлектив даналацәажәо, игәаумҭар залшом шаҟа ԥхарра аҵаны дрыхцәажәо иахьа ари еицырзеиԥшу аус знапы алаку зегьы. Иазгәеиҭеит 10 шықәса ирылагӡаны аканал ишьҭнамхыз хра злоу зҵаарак шнымхаз. Ари аамҭа иалагӡаны Аԥсны аҭоурых, Аԥсны имҩаԥысуаз аполитикатә, культуратә, аспорт, еиуеиԥшым аԥсҭазаараҿы ахҭысқәа рзы аҭоурыхтә хҭысқәа ааныжьуп, авидеонҵамҭа, еиуеиԥшым асиужетқәа, еиуеиԥшым адокументалтә фильмқәа, аицәажәарақәа. Абри амацара иҭыху архив аҿы еизгоу аматериал ахәшьара уҭозар, абри амацара азин снаҭоит аҳәара ари ҭынхоуп. Ателеканал аусура раԥхьатәи аамҭақәа рзы хырхарҭа хадас ишьҭнахит Аԥсны ауааԥсыра рсоциалтә уадаҩрақәа ртема ашьҭыхра. Уи иабзоураны иалыршахеит ацхыраара зҭаху ауаа аҳәынҭқарра аҟынтә иаҳа азҿлымҳара рыҭара. Ари, хымԥада, акраҵанакуеит аканал азы ажәлар рыгәрагара арҳара аус аҿы. Ҳашыг иазгәеиҭеит ателехәаԥшра есымша аинформациа ажәлар ианаамҭоу рызнагара ишашьҭоу, уи азы аҭагылазаашьа бзиақәа анрымамгьы. Иҳәеит аҳәаанырцә аус зуа, Абаза ТВ аус зухьаз ажурналистцәеи дареи аимадара ӷәӷәа шрыбжьоу, уи иабзоураны ишалыршахо оперативла аусура. Инаҵшьны иазгәеиҭеит рканал аусура шзалмыршахоз уи аԥҵаҩыс иамоу аусҭкылаҩ Беслан Быҭәба ицхыраара ада. 10 шықәса аканал ҭыԥк аҿы игыламызт, есааира ԥхьаҟа ицон, иҿион, ицәырҵуан еиуеиԥшым адырраҭарақәа. «Автограф», «Постфактум», «Аамҭак иҳацыну», «Ветер века» уҳәа ицәырҵит хырхарҭа рацәала адырраҭарақәа. Ателехәаԥшра аоператор Торник Амичба ателехәаԥшра хацыркуижьҭеи аус иуеит. Арахь ааԥхьара анирҭа, иаразнак дақәшаҳаҭхеит. Амичба иазгәеиҭоит уи аахыс зныкгьы дшахьымхәыц, 10 шықәса раԥхьа ииашаны аусура аҭыԥ шалихыз. Иаци аҵкы уаҵәы иаҳа еиӷьхоит, уаҵәы аҵкы уаҵәы ашьҭахь иаҳа еиӷьхоит, избан аколлектив действительно угәы иазҳартә иҟоуп, убри аҟара коллектив бзиоуп. Еиҵагылоу аҿар ракәзар, урҭгьы реиҳабацәа рԥышәа рымдуа аус руеит. Иазгәарҭоит аусураҿ зегьы ҭаацәа дук реиԥш ишыҟоу, ишырзаԥҵоу араҟа аҿиаразы аҭагылазаашьақәа зегьы, русура аилибакаареи алафи шьаҭас ишамоу. Ателехәаԥшра Абаза ТВ 10 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи ателехәаԥшра имҩаԥнаго аус даара ахә ҳаракны ишьеит. Профессионалла еидгылоуп, аус руеит. Раԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟарҵоз исгәалашәоит, шаҟа цәажәарақәа ыҟаз, иахәҭоу, иахәҭаму, иабаҳҭаху, изаҭаху, аха аамҭа иаҳнарбеит, шаҟа ирацәоу, шаҟа еиҳау ауаҩы аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра аҟны аиура, аҳәынҭқарра иаԥырхагац. Руслан Ҳашыг атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аҳәынҭқарра анапхгара ателехәаԥшра азҿлымҳареи адгылареи ахьарҭо азы. Ажурналистикаҿы аус зуеижьҭеи краҵоит, аха абри аҩыза апротокол ҭагылазаашьа, ҳара ҳрыцхә инадҳәалан аҳәынҭқарра ахада идкылара акьыԥхь ателехәаԥшра абасҟак аҿлымҳара иаҳзыҟарҵо хаҭала, ари хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуа сҟанаҵеит, раԥхьатәи арепортаж аныҟасҵоз еиԥш. Ателехәаԥшра адиректор ианашьан агәаларшәагатә ҳамҭа, анаҩс ааԥхьара иман Аԥсны Жәлар Реизарахь. Уаҟагьы иҳәан имаҷымкәа ажәа ҟәандақәа. Ателеканал Абаза ТВ адиректор хада Руслан Ҳашыг ҳаниҿцәажәоз иазгәеиҭеит ателехәаԥшра аҿаԥхьа имаҷымкәа аусқәа шышьҭоу, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа рымаӡа аамыртыкәа иҳәеит, иаарласны ишцәырҵуа ажәлар ргәы иақәшәо иҿыцу адырраҭарақәа. Иахьагьы аныҳәамш аҽны Абаза ТВ есҽнеиԥш аус ауеит. Наала Қаҩԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵаразы. Аԥсуа журналистика аусхкаҿы акыр шықәса лыҵшәа бзиалатәи русуразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп ажурналистцәа Рада Аргәын, Аида Базба, Лиана Ибжьноу, Роман Лабиа, Владимир Никонов. Иахьа иара убас атәыла ахада иусԥҟала зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Абаза ТВ аԥҵареи акыр шықәса лыҵшәа бзиала русуреи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Беслан Быҭәба, Руслан Ҳашыг, Ҭорник Амҷба, Валери Ҟәырасқәа, Мизан Ламиа. Адунеи аҿы иахьа анаркотикатә маҭәашьарқәа рҿагылара иамшуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари апроблема ицәырнаго ауадаҩрақәа маҷӡам ҳреспубликаҿгьы. Уи зыхҟьо атәы рҳәеит апресс-конференциа аҟны Аԥсны анаркологиатә диспансер аҳақьым хада Ирма Ануеи ацентр аҿар ргәабзиара анапхгаҩы Ҭемыр Қардиеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Адунеи зегьы аҟны еиԥш, ҳреспубликаҿгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭиреи рыдкылареи ицәырырго апроблемақәа маҷӡам. Иааидкылан уахәаԥшуазар, Аԥсны 2000-ҩык инарыцны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдыркылоит, мамзаргьы арыжәтә џьбарақәа ржәуеит, лҳәеит Ирма Ануаԥҳа. Дара рахьтә 700-ҩык рҟынӡа анаркотикатә маҭәашьарқәа рҽымхәышәтәыкәа рыдкылара изаҟәыҵуам. Анарколог хада иазгәалҭеит, иҳаҩсыз ашықәс азы анаркотикатә маҭәашьарқәа ҿыц ргьама абара ишалагаз 300-ҩык инарыцны. Аԥсны иҟоуп анаркологиатә диспансер. Шамахамзар, араҟоуп инамцхәны анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло рыԥсы ахьеиқәдырхо раԥхьа. Анаҩс ареспубликатә хәышәтәырҭа аԥсеиқәырхарҭа аҟәшахьы идәықәҵахоит. Анаркологиатә диспансер аҟны сынтәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу аӡәоуп. Егьырҭ инамцхәны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкылара иахҟьаны здунеи зыԥсаххьоу рсиа адиспансер аҟны ирымаӡам. Имаҷҩым анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкылара ҳаҟәыҵырц ҳҭахуп ҳәа аҳақьымцәа ирыдҵаало, аха мшқәак рнаҩс ргәаанагара аҽаԥсахуеит. Ацентр аҿар ргәабзиара анапхгаҩы Ҭемыр Карди иазгәеиҭеит, 2013 шықәса инаркны дара рҟны ҽыхәышәтәра ишнеихьоу 900-ҩык инарыцны. Анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкылара иаҟәыҵырц зҭаху убасгьы ргәабзиара шьақәдыргылар рылшоит Урыстәылатәи ацентрқәа рҟны, аха уи азы ахәԥса дара рхаҭақәа, мамзаргьы рҭаацәа иршәозароуп. Ареспубликаҿы иҟоуп зықәра маҷу аҿар анаркотикатә маҭәашьарқәа ргьама абара иалаго. У нас подростков стало больше, в поле зрения врачей попадать. Понимаете, когда официальная статья, то есть вот если вдруг у нас не было подростков вообще, да, а тут в этом году 32 человека прошло через стационар несовершеннолетних. Это если в предыдущие года вообще ни одного не было. То есть это уже говорит о том, что это очень много всё-таки. Когда растёт количество передозировок, когда увеличивается количество подростков и женщин, которые попадают в поле зрения врачей, это говорит о том, что общая ситуация неблагополучная. Это так называемые косвенные показатели роста употребления. Апресс-конференциаҿы убасгьы иҳәан, анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло ашәҟәы ианҵоу рахь хыԥхьаӡарала аԥсуаа шеиҳау. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа абзоурала ашкол аушьҭымҭацәа рзы имҩаԥган ахәылԥаз. Сынтәа Аԥсны абжьаратә школқәа ирылгеит 1157-к аушьҭымҭацәа. Урҭ рзы ари амш ныҳәа дууп. Дара ргәы хыҭ-хыҭуа мызла иззыԥшыз ақалақьтә бал аарыдгылт. Уи иазкыз аныҳәа хацыркхеит Аҟәа ақалақь Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Шарыҭ Хәаҭаниа ахәбатәи абжьаратә школ даушьҭымҭоуп. Иара иаԥхьаҟа инапы злаикша азанааҭ алиххьеит. Ҭоурыхҭҵааҩыс дҟаларц игәы иҭаикит. Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭа дҭалахьеит. Иара иҳәоит, ишигәхьааигало 11 шықәса џьабаа ду идызбалаз ирҵаҩцәа. Ирацәоуп игәалаиршәаша хҭысқәа ашколтә ԥсҭазаара аҟынтәи. Аха урҭ зегь реиҭаҳәара уалагар, шәҟәык алҵыр ауеит, иҳәоит Шарыҭхәа. Аҵара ицызҵоз иҩызцәа раԥхьаҟа ахьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Исҭахуп ирзеиӷьасшьарц агәабзиара, агәамч, раԥхьаҟа рыԥсҭазаараҿы ирҭаху зегьы нарыгӡо, ҳазегьы ҳаигымзао Ҳаԥсны ахьӡ ҭаҳгоит. Хьтәы медал азҵаара ахьзыркәшаз дреиуоуп Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Зураб Ҭыжәба. Иара Краснодар ақалақь аҿы иҟоу аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауниверситет дҭалахьеит. Нанҳәа анҵәамҭазы уаҟа изыԥшуп аҭоуба иурц азы. Игәҭакгьы ҳаиҳәеит, иҵара хыркәшаны аҩныҟа даныхынҳәлак ашьҭахь, аполитикахь ихы ирхарц игәы ишҭоу. Зураб иаԥхьаҟатәи изанааҭ алхраҟны идгылаз иреиуоуп аҵара ицызҵоз иҩызцәа. Аманшәалара рзеиӷьасшьоит сҩызцәа зегьы, дара излаго аусқәа ԥхьаҟа инарыгӡаат, иманшәалахаат, анасыԥ рыцзаат есқьынагьы. Избанзар, дара гәыкала исыдгылон, ԥхьаҟа срышьҭон. Ҭабуп ҳәа расҳәоит убри азы, сҭаацәа рзыҳәан ҭабуп, зегь ҭабуп, ҭабуп даараӡа. Сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгеит 1157-к аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ашколқәа ирылгеит 670-ҩык аушьҭымҭацәа. Зҵара ибзиаӡаны ихзыркәшаз 15-ҩык ракәхеит. Ахьтәы медал иалгаз хәҩык ыҟоуп: Леонард Агәымба, Есма Герзмааԥҳа, Садиа Занҭариаԥҳа, Расида Амқәаԥҳа, Зураб Ҭыжәба. Рыуаҩра мырӡкәа, раԥсуара шьҭыхны иӡырганы иахьыҟазаалакгьы, абарҭ аԥсацәоуп, Аԥсны иааӡеит рҳәаратәы, рҵарагьы, рхымҩаԥгарагьы зегь рыла ихазынаны, адырра ҵаулақәа рыла еиқәшәаны, аидеиа ҿыцқәа рыманы, рықалақь гәакьа иазыхынҳәны, рыуаажәлари рыԥсадгьыли рымаҵ руратәы иҟалааит. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аушьҭымҭацәа рзы имҩаԥнагеит аныҳәатә хәылԥазы. Аушьҭымҭацәа иранашьан ашкол ишалгаз атәы зҳәоз аршаҳаҭгақәа. Иара убасгьы Аԥсны иҟоу аусҭгылаҩцәа рассоциациа аиҳабы сынтәа ахьтәы медалла иалгаз аушьҭымҭацәа рнапаҿы ириҭеит аԥаратә ҳамҭа. Анаҩс еизаз зегьы идырбан ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рааӡамҭацәеи акәашатә гәыԥқәеи рымчала еиҿкааз ақәгылара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Атема иацҵо, ахәылԥаз рзеиҿкаан Тҟәарчалтәи ашколқәа роушьҭымҭацәагьы. Уи шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. 11 шықәса шьҭахьҟа иааныжьны, аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазаара ду ахьыршаҿы ихыргеит ашколқәа раушьҭымҭацәа. Раԥхьатәи арҵаҩы, аҩызцәа, адырра ҿыцқәа, урҭ зегьы 11 шықәса рыҩныҵҟа. Ашколтә ԥсҭазаара хзыркәшо аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз хацдыркит ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аҭаара ала. Иара убас ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Тҟәарчалаа рҵеицәа анышә иахьамадоу аҭыԥаҿ. Ашкол ԥсҭазаара иацын алахҿыхрақәа, аихьӡарақәа, иҟалалон ауадаҩрақәагьы, аха урҭ шьҭахьҟа инхеит. Сынтәа Тҟәарчал араион аҟны абжьара аҵара хдыркәшеит 152-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә хьтәы медалла далгеит Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Александр Чкадуа. Иара Москватәи аҳәынҭқарратә жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ринститут даанахәахьеит. 11 шықәса шәара иаҳшәырҵон аҵара, ахымҩаԥгашьа, иҳалашәааӡон аԥсуара, иара убасгьы зегь реиҳа ихадароу ауаҩра. Агәра шәҳаргоит шәара ҳазнышәҵаз амҩа иаша шанымҵуа. Аԥхьаҟа иҳаураны иҟоу ҳдыррақәа, ҳамч, ҳалша азхоит ҳаԥсадгьыл Аԥсны аизҳазыӷьара, ҳақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аиҭарҿиара. 11 шықәса ирылагӡан аихьӡара бзиақәа аазырԥшуаз аушьҭымҭацәа иранашьан аҳаҭыртә грамотақәа. Тҟәарчал араион аҵара ҟәша аиҳабы аушьҭымҭацәа ирыдныҳәало, урҭ рааӡаҩцәеи рҭаацәеи иҭабуп ҳәа ралҳәеит дара рџьабаа азы. Ишәыдаҳныҳәалоит ҳаҭыр зқәу Тҟәарчалтәи араион арҵаҩцәа зегь ари амш ныҳәа. Шәџьабааз иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит аҭаацәа, арҵаҩцәа ирывагылан ахәыҷқәа рҵара-ааӡара иазааԥсоз, ирылазааӡоз ауаҩра, аламыс, аԥсуара. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа. Лара илҳәеит ишазыԥшызаауа аспециалистцәа раҳасаб ала ақалақь ахь рыхынҳәра. Аҳәынҭқарра ахадареи араион анапхгареи аизареи рыхьӡала ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Досу иушәхуа амҩа еснагь илашазааит. Тҟәарчалаа рҵеицәа ахаангьы ахьӡ-аԥша змаз ракәын. Агәра згоит, шәарҭгьы шәыԥсадгьыл Аԥсны шәаҵеицәа ҳзырҳәагатәны шәшыҟоу. Насыԥла иҭәызааит шәыԥсҭазаара, шәнапы злашәуа аусқәа зегьы маншәалазааит. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәоит шәара 11 шықәса аҵара шәзырҵоз, амҩа иаша шәанызҵоз шәырҵаҩцәа. Урҭ рџьабаа шәмырӡын. Ҳарҭ ҳамҩа 11 шықәса иауп. 11 шықәса аҵара ҵаны, ҳаҭаацәеи ҳарҵаҩцәеи ирылшоз ҟаҵаны, иҳазҳазыӷьа ҳаԥшӡаны, шәаԥхьа ҳгылоуп зегь абра, изыхьӡу аушьҭымҭацәа ҳара. Ашкол ԥсҭазаара хзыркәшаз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу, иара убас иҟоуп згәы хыҭ-хыҭуа аԥышәарақәа ирзыԥшугьы. Зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп 11 шықәса аҵара ҳзырҵоз ҳҭаацәеи ҳарҵаҩцәеи. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сҩызцәа, аҵараҟынгьы исыцхраауаз, исыдгылаз есымша. Сҩызцәа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит анаҩсан исԥылоз амҩа. Аушьҭымҭацәа ажәаԥхақәа рызкын, ирзеиӷьашьан ақәҿиара дуқәа рнапы зларкуа аусқәа зегьы рҿы. Акультуратә ҩны аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы еиҿкаан аныҳәа. Ааԥхьара рыман аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа. Илахҿыхыз аныҳәа хыркәшан асалиутқәа рыла. Асмаҭ Шакаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нижегородтәи аҳәынҭқарратә анџьныр-економикатә университет аректор, апрофессор Анатоли Шамин имҩаԥигеит уи ауниверситет иҭаларц зҭаху Аԥснытәи абитуриентцәа рыҿцәажәара. Аиҿцәажәара мҩаԥган аректор иазирхиаз атестқәа инарықәыршәаны. Атестқәа ирныз азҵаарақәа ааган аматематика, аурыс бызшәа, афизика, азеиԥшдырра амаҭәарқәа рҟынтәи. Абитуриент иарбан маҭәару иаҳа адыррақәа ахьааирԥшыз азгәаҭаны, анаҩс уи иашьашәалоу афакультет алхны, Нижегородтәи ауниверситет аҟны аԥышәарақәа идырҭиуеит. Иара убас уахь ицаанӡа аԥсуа бызшәазы аԥышәарақәа арҭароуп аҵареи аҵарадырреи рминистрраҿы. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥган ас еиԥш иҟоу аректори абитуриентцәеи излахәу аиҿцәажәара. Уи еиҿкаан аҵареи аҵарадырреи рминистрреи ауаажәларратә палатеи реицхыраарала. Ҳара изаҳхәыцызеи абра ауаажәлар палата аҟны абри мҩаԥгара, аус амҩаԥгара? Президент ихаҭыԥуаҩ Габниа Витали Виктор-иԥеи ҳара ауаажәлар палата аҟны дааины абас ҳаицәажәон. Абри аԥышәара анрыдыркыло, аԥышәара ангәарҭо, астудентцәеи абитуриентцәеи иаҳа иаартны имҩаԥгатәуп. Нас абри ауаажәлар рхеилак, ауаажәлар палата убыс иҟарҵарц иалагахьеит аҟаҵара аминистерствақәа, иахьыҟазаалакгьы ауаажәлар рхеилак убраҵәҟьа иалахәызароуп. Убри еиҳаракы иара иахылаԥшуа ракәхоит дара, убри иахылаԥшуа ракәхоит абри аус шцо. Ицқьаны ицома, иаартны ицома, ауаҩы дазымцәажәо, дзахымцәажәо, ауаҩы гәаанагарак игәамԥхо имоуа убыс ицалароуп абри аусқәа. Избан акәзар, зынӡа иркны аусқәа аныҟарҵо, иаартнымкәа ианыҟауҵо, даара ацәажәара иахәҭам ацәажәарагьы аналҵо ыҟоуп. Астудентцәа рҵара хәыда-ԥсадоуп. Анџьныр-економикатә факультет Аԥснытәи ауниверситет аҿы иҟам афакультетқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Щукин ихьӡ зху Москватәи аинститут ахԥатәи акурс аҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа апрактика Аԥсны иахысуеит. Араҟа дара аԥсуа хәаԥшцәа рзы иаздырхиаз ақәыргыламҭақәа дырбартә алшара рыман. Хәымш ирылагӡаны урҭ ирылдыршеит рҟазара аарԥшра. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа ҩышықәсоуп Щукин ихьӡ зху Москватәи аинститут аҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа Аԥсны рҟазара аадырԥшуеижьҭеи. Хымш иалагӡан дара ирыман алшара аԥсуа драматә театр анаҩсгьы аурыс театр аҿы рхы аарԥшра. Актиор изанааҭ знапы алаку изы акраҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа реиҿкаара, шықәсык иалагӡан ирҳаз идыррақәа ахәаԥшцәа рызнагаразы ҳәа азгәалҭеит Щукин ихьӡ зху аинститут аԥсуа гәыԥ анапхгаҩы Елена Одинцова. В этом году, в январе, на нашем зачёте по мастерству актёра мы показали три заявки. «Игроки» Гоголя, «Кьюджинские перепалки» Гольдони и «Софичку» Искандера. Все три заявки кафедра очень доброжелательно приняла, разрешила нам их продолжать, сделать из них спектакли. И вот к концу года у нас готово уже два спектакля. Александр Иванович Андриенко сделал спектакль «Игроки», который вы сегодня увидите. А я сделала спектакль «Софичка». Ирымаз аамҭа рхы иархәан актиорцәа аԥсуа хәаԥшцәа ирыдыргалеит аспектакльқәа ҩбеи литературатә-музыкатә хәылԥази. Актиорцәа аҿарацәа ганрацәала рҟазара аарԥшразы ирыман алшарақәа зегьы. Они ходят на показы без конца, они смотрят то, что выпускается, там, что играет четвёртый курс, вообще небожители для нас, для всех, да, те студенты, которые весь год играют дипломы. Они ходят, смотрят спектакли в разных театрах и видят, как это может быть здорово, как это может быть хорошо, как приятно работать в театре, какой может быть отклик серьёзный от зрителя. Аҵыхәтәантәи амш азы аԥсуа хәаԥшцәа ирыдгалан Гоголь иҩымҭа иалху аспектакль «Игроки». Астудентцәа ирҳәоит аԥсуа хәаԥшцәа рҿаԥхьа ақәгылара дара рзы лымкаала шҭакԥхықәра дуу. Ҳҟазара аарԥшраҿы акраҵанакуеит ахәаԥшҩы ушидикыло, рҳәоит дара. Аха зегь акоуп, уа аурыс ахәаԥшцәеи ҳара ҳтәылаҿ ахәаԥшцәеи хәыҷык даҽакуп, избан акәзар, ҳара ҳҿы ахәаԥшцәа уи даара, даара, аиеи, даара иԥханы ҳрыдыркылоит ара. Аспектакль «Игроки» аҿы иаарԥшуп амаҵ ахәмарра бзиа избоз, аԥара иашьҭаз, уи ишакәхалакгьы рнапахьы ииасыртә иҟазҵоз гәыԥҩык ауаа рхаҿсахьақәа. Астудентцәа ирҳәоит, рольк аҟынтәи даҽа рольк ахь аиасра шырцәыуадаҩым, ахаҿсахьақәа зегьы рынагӡараҿы ухы ааурԥшыроуп, рҳәоит дара. Даара ибзианы ҳрыдыркылеит, аха иҟоуп ирзеилымкаауагьы. Уажәы ҳҳәап, ацыԥҵәахақәа идҳарбоз аҟынтәи, уажәы ҳҳәап, сара сыцыԥҵәаха салацәажәозар, иззеилымкааз рацәаҩуп, нас иаҳа ауадаҩра зҵо, убри цқьа ирзеилкааӡом. Егьи аиумор аганахьала уи зегь хымԥада ибзианы ҳрыдыркылоит. Егьыс даара иаҳа ибзианы, иаҳа ҳаҽырӷәӷәаны ҳақәгылоит абра Аԥсны ҳҿы. Ҳара уажәы ҳҳәап, иақәҳаргыло аспектакльқәа бжакы урыс бызшәалоуп, аурыс театр иаднакылозар, аурыс театр аҿгьы аусура ауеит, ара сыԥсшәа бзиазар, ара срыдыркыларгьы ауеит. Уи сылахь ишану еиԥш, сахьрыдыркыло аус зуеит, хымԥада, арахь схынҳәуеит. Выступали с Софичкой, ну, первое наше выступление. И мы уже как бы выходили, зная, что, наверное, нас поймут, потому что это был и материал, ну, абхазский. И да, и это так и было, потому что зрители, ну, абхазцы реагировали на то, на что не реагировал русский зритель, потому что там, ну, там абхазские слова какие-то, а мы точно так же играли его там. Вот, и здесь как бы реакция была, она очень радовала нас, правда. Хышықәса раԥхьа Щукин ихьӡ зху аинститут аҿы иҟаӡамызт аԥсуа гәыԥ. Уи анеиҿкааха ашьҭахь араҟа аҵара рҵоит 11-ҩык астудентцәа. Иҳәатәуп иара убас урҭ рахьтә зхатәы бызшәала ихәыцуа иҟоу хәҩык шракәу. Сааҭк инарзынаԥшуа ицоз ари ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Уи анхыркәшаха, акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа ҭабуп ҳәа ралҳәеит Фазиль Искандер ихьӡ зху акультуратә фестиваль рхы ахьаладырхәыз азы. Вы открыли фестиваль Искандера, третий фестиваль Искандера. Я хочу вот Елене Викторовне Одинцовой и вам вручить диплом о том, что вы приняли участие на этом фестивале, потому что я уверена, что Искандер один из ваших любимых авторов, и вообще не раз в жизни вы к нему вернётесь. Иуҳәар алшоит, уажәшьҭа аԥшьбатәи акурс ахь ииасыз астудентцәа русутә практика қәҿиара дула имҩаԥысит ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь шәнапы злашәлақәо аусқәа қәҿиарала имҩасааит. Иааиуа амшқәа ҭышәынтәалахоит. Аԥсны иахьаҵанакуа анырра анаҭалоит иԥхоу аҳауа. Уи иабзоураны ақәа леиӡом, аҳауа ԥхара ҽынла 29 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аҳауа ацәаакыреи аҳаирқәыӷәӷәареи ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Еиԥҟа уахынла 15, ҽынла 17 градус. Ԥсҳәы уахынла 17, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 20 градус, ақәа леиӡом, маҷк амш шәшьуеит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 19, ҽынла 26 градус рҟынӡа, Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 22, ҽынла 27 градус, Гәылрыԥшь уахынла 23, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда уахынла 21, ҽынла 29 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 28 градус, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 28 градус, амшын аӡы аҟәандара 23 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, рашәарамза анҵәамҭазы иӷәӷәаны ашәҭқәа рыфҩы шәаҳауазар, ԥхынгәымза алагамҭазы ақәа леилоит. Иахьатәиала абри ауп, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.